العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan meneruskan daripada kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian kita yang lepas kita telah habis membicarakan tentang hukum ahkam yang bersangkut paut dengan haji dan umrah, dan penulis meletakkan bab aiman dan nuzur, iaitu sumpahan dan juga nazar pada bab ini haji. Ini kita lihat perbezaan dalam kitab-kitab yang lain. Seperti kitab Fathul Qarib ini misalan, ia diletakkan ini pada akhir ini bab muamalat. Akhir ini muamalat, yakni sebelum ini masuk kepada bab yakni al-qada. Tetapi dalam kitab Umdah ia diletakkan ini bersama yakni kitab bab ini haji dan umrah. Dan ini adalah perbezaan sebahagian yakni ulama berkenaan yakni dengan tertib, ya, sesuatu yakni bab yang dinukilkan dalam kitab-kitab fikih. Jadi itu yang akhir sekali kita membicarakan pada pengajian kita yang lepas. Jadi pada hari ini insya-Allah kita akan masuk yakni kepada apa yang dikenali sebagai al-muamalat. Jadi sebelum ini kita membicarakan tentang ibadat. Sekarang ini kita akan masuk ini kepada muamalat. Maka ibadat, pertama sekali kita mempelajari tentang taharah, kita mempelajari tentang salat, kita mempelajari tentang zakat, kita mempelajari tentang puasa dan haji. 5 perkara. Ini balik ini kepada daripada yang ini rukun-rukun ini Islam. Selepas itu kita masuk yang ini kepada al-muamalat. Jadi kita ada fiqh ibadat dan kita ada fiqh muamalat. Yang ibadat ini maksudnya dia adalah hubungan kita di antara Allah Subhanahu wa taala dan hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan kewajipan-kewajipan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita melaksanakannya. Manakala ini muamalat, dia bersangkut paut ini dengan muamalat ini di antara seseorang hamba dengan hamba yang lain. Jadi dia adalah balik kepada urusan hamba kepada hamba. Jadi kita akan mempelajari tentang jual beli, al-bai', kitabul bai', yang mana kita akan masuk ini pada hari ini insya-Allah taala. Kita akan mempelajari tentang nikah, kita akan mempelajari tentang faraid ini sebagai misal. Ini semua bersangkut paut ini dengan hak satu hamba kepada hamba yang lain, dan begitu juga tanggungjawab bagi seorang hamba kepada hamba yang lain. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah memberkati pengajian ini, dan mudah-mudahan ia menjadi sebab insya-Allah memudahkan kita untuk kita mempelajari kitab-kitab ini yang lebih tinggi. Apa yang dipelajari dalam kitab ini Umdah ini sangat penting sekali. Ulama kita mereka menyifatkan kitab Umdah seperti pintu kepada kitab Minhaj. Jadi barang siapa yang nak mempelajari muamalat bagi kitab-kitab yang ni selepas ini kitab ini Umdah, maka sangat penting sekali dipelajari kitab Umdah dahulu sebelum ini kita mempelajari ataupun kita membaca kitab-kitab yang besar ini yang lain. Sebab ini kitab Umdah ini dialah sikit lebih kurang ini rumusan daripada ini kitab ini Minhaj. Sebab ini penulis dia hanya menukilkan pendapat Imam Nawawi di dalam ini kitab ini Umdah. Manakala nanti bila masuk ini kepada kitab Minhaj, kita akan melihat ini kedua-dua pendapat Imam Nawawi dan juga Imam Rafi'i, dan juga tarjih yang dilakukan oleh Al-Imam Nawawi. Jadi insya-Allah kita akan masuk yakni kepada kitab disebutkan di sini qismul muamalat. Ini adalah permulaan yang bagi bab al-muamalat seperti mana kita mengatakan. Jadi muamalat ini asalnya daripada perkataan amala yu'amilu muamalatan. Jadi bila kita ada wazn fa'ala, yakni maksudnya ada dua pihak yang saling yakni melakukan sesuatu kepada yang lain. Ini dimaksudkan dalam segi bahasa, yang dimaksudkan dengan muamalat. Dalam segi syarak dia adalah hukum ahkam yang bersangkut paut dengan hubungan yang di antara manusia dengan manusia yang lain. Kitabul bai' ini adalah kitab yang akan membicarakan tentang al-bai'. Nanti kita akan lihat definisinya. Definisi dalam kita ada definisi dalam segi bahasa, dan kita ada definisi ini di dalam segi syarak. Definisi ini dalam segi bahasa dia adalah muqabalatu syai'in bi syai'in. Muqabalatu syai'in
bisyai'in. Yakni apa maksudnya? Yakni muqabalah, yakni maksudnya kita memberikan sesuatu, kita mendapat sesuatu. Muqabalah syai'in bisyai'in. Ini dalam segi bahasa bila kita mengatakan ba'a fulanun. Ba'a fulanun, yakni dia telah memberikan sesuatu dan dia telah mengambil sesuatu yang lain atas pemberiannya sesuatu yang diberikan tadi. Jadi dalam segi bahasa dia dimaksudkan yakni dengan apa? Dengan muqabalatu syai'in bi syai'in, yang maksudnya menggantikan sesuatu ini dengan yakni sesuatu yang lain. Tetapi yang penting adalah kita lihat ini kepada maknanya dalam segi istilah. Maka dalam segi istilah yakni ia membawa definisi muqabalatu malin bimalin ala wajhin makhsusin. Muqabalatu malin bimalin, yakni penggantian satu harta dengan harta yang lain. Jadi al-bai' dalam segi istilah membawa maksud penggantian ini bagi al-mal, sesuatu yakni harta. Sama ada kita memberikan sesuatu ataupun kita mengambil sesuatu ataupun kita membayar sesuatu dan kita mendapatkan sesuatu. Barter trade juga dikenali sebagai bai'. Barter trade maksudnya kita jual beli bukan dengan menggunakan wang. Yakni misalan saya ada baju dan saya nak mendapatkan seluar, yakni misalan daripada orang lain, maka saya mengatakan saya memberikan kepada awak baju dan ini dengan saya dapat membeli seluar tadi. Maka ini adalah muqabalah. Muqabalah syai'in bi syai'in. Maka baju ini dikirakan sebagai harta, seluar itu dikirakan sebagai harta. Maka ini juga termasuk di dalam yakni jual beli. Taib. Duit juga ini dikirakan ini sebagai yakni harta. Maka kebiasaan bila kita mengatakan jual beli, biasanya kita membicarakan ini tentang penggunaan wang. Ala wajhin makhsus, dengan cara yang dikhususkan yakni oleh Islam. Kita ada hukum ahkam yang khusus yang membicarakan tentang syarat-syarat sahnya berlakunya jual beli dan syarat-syarat bagi barangan dan tiap-tiap ini rukun yang akan disebutkan. Jadi ini adalah makna al-bai' dalam segi bahasa dan istilah. Selepas itu kita harus ini mengetahui jual beli ini kita ada rukun-rukun. Seperti mana salat kita ada dua rukun salat 13 ini sebagai misal. Wuduk kita ada rukun yang 6. Begitu juga kita ada rukun yang puasa 3. Rukun yang haji kita ada 6 dan sebagainya. Begitu juga kita ada rukun yang bagi jual beli. Jadi penulis akan membicarakan tentang rukun-rukun jual beli. Tetapi secara ringkas kita rukun-rukun jual beli ini sama ada kita mengatakan 3 ataupun 6. 3 kalau sekiranya kita memasukkan ijab dan qabul sebagai satu rukun. Begitu juga penjual dan pembeli sebagai satu rukun. Begitu juga as-saman wal musman, yakni barangan dan juga harga bagi barangan sebagai satu rukun. Kalau kita menyamakan kedua ini dalam satu, maka kita mengatakan rukun al-bai' ada 3. Tapi kalau kita membezakan, misalnya ijab adalah satu rukun, qabul adalah satu rukun, penjual adalah satu rukun, pembeli adalah satu rukun, harga barangan adalah satu rukun, barangan itu adalah satu rukun, maka kesemua ni berapa rukun kita ada? Kita ada 6 rukun. Jadi sama ada kita mengatakan 3 rukun ataupun 6 rukun. Maka yang pertama sekali yang disebutkan oleh penulis tentang rukun-rukun yang dijual beli adalah as-sirah. Sirah ini dia adalah ijab ini dan qabul. Ijab dan qabul. Ini yang dimaksudkan ini dengan sirah. Bagaimana kita nak melaksanakan ini jual beli? Apakah lafaz-lafaznya bagi menjual dan apakah lafaz-lafaznya bagi menerima ataupun membeli? Dan apakah syarat-syarat yang bersangkut paut ini dengan ijab dan qabul? Ini semua yang ini termasuk ini di dalam as-sirah. Sirah. Maka penulis mengatakan la yasihu al-bai'u illa bil ijabi wal qabul. Ini adalah perkara pertama sekali. Jadi beliau mengatakan tidak sah yang dijual beli melainkan dengan ijab dan qabul. Maka beliau memberikan misal, fal ijab yang dimaksudkan dengan ijab huwa qaulul bai' aw wakilihi bi'tuka aw mallaktuka. Jadi ijab ini maksudnya apa yang disebutkan oleh pembeli ataupun wakil bagi si pembeli. Penjual. Ijab ini apa yang disebutkan oleh penjual. Bai' ini penjual ya, apa yang disebutkan oleh penjual ataupun wakil ini si penjual.
Seperti apa dia mengatakan bi'tuka hadzal kitab. Bi'tuka hadzal kitab. Yani dalam bahasa kita mengatakan saya menjual kepada awak kitab ini. Saya menjual ini kepada awak kitab ini. Ini dimaksudkan dengan ijab. Ijab, yakni yang melaksanakan penjualan. Yang melaksanakan penjualan. Dia yakni yang memulakan. Dia yang memulakan akad. Yang memulakan akad. Yang mengatakan saya menjual sekian-sekian dengan harga yakni sekian-sekian. Selepas itu yakni kita ada qabul. Qabul yakni maksudnya menerima. Jadi sekarang kita ada pemberian dan penerimaan. Jadi pemberian dalam bentuk menjual. Kalau dalam bab nikah, al-ijab ini yang dimaksudkan ini adalah dia menikahkan. Yang ini seorang wali yang ini misalan, yang ini dia menikahkan ini anak perempuannya dengan mas kahwin sekian. Lepas itu diterima yang ini oleh apa kita mengatakan orang yang ini yang mengkahwini. Jadi kita ada al-ijab dan qabul juga yang ini di dalam bab ini perkahwinan. Tetapi di dalam bab ini jual beli, al-ijab adalah daripada penjual. Yang ini maksudnya dia mengatakan saya menjual barangan ini dengan harga sekian. Manakala qabul, dia adalah lafaz yang dilafazkan ini oleh pembeli, iaitu dia membeli barangan yang dijual dengan harga yang disebutkan. Jadi kita ada ijab dan kita ada qabul. Jadi penulis ini mengatakan wal qabulu huwa qaulul mushtari aw wakilihi ishtaraitu aw tamallaktu. Kita ada dua lafaz yang disebutkan oleh penulis di sini. Dan kita dalam bab jual beli juga kita ada lafaz sarih dengan kinayah. Sarih dengan kinayah. Jadi penulis ini memulakan dengan sarih. Sarih seperti bi'tuka dengan mallaktuka. Bi'tuka seperti mana saya mengatakan tadi, saya menjual. Tamam? Saya menjual. Sekarang ini saya nak menjual yang ini air ini. Maka saya mengatakan saya menjual air ini dengan harga $1. Ini adalah ijab. Lafaz ini yang kedua, penulis ini memberikan misal mallaktuka. Mallaktuka. Kalau dalam segi bahasa kita mallaktuka, ini maksudnya kita menjadikan sesuatu milik ini kepada orang lain. Kita menjadikan sesuatu milik ini kepada orang lain. Yang kita mengatakan saya menjadikan air ini milik yang ini bagi awak dengan harga $1. Tapi biasanya dalam bahasa kita yang ini adalah perkara yang biasanya kita tidak mengatakan. Biasa kita menggunakan perkataan saya menjual. Betul ke tidak? Saya menjual, saya membeli dan sebagainya. Tetapi saya memilikkan. Saya menjadikan barangan ini milik ini bagi awak dengan harga sekian. Maka orang yang membeli ini dia mengatakan tamallaktu, yakni saya menerima pemilikan itu dengan harga sekian. Ataupun yang ini dia mengatakan ishtaraitu. Kalau kita mengatakan bi'tuka, saya menjual, dia mengatakan ishtaraitu, saya membeli. Jadi kita ada lafaz bi'tuka, kita ada lafaz tamallaktuka. Begitu juga penulis ini mengatakan boleh kita menggunakan lafaz qabiltu. Ini juga adalah lafaz yang dibolehkan. Jadi ini yang dimasukkan dengan qabul. Jadi kita ada ijab, saya menjual ataupun saya memilikkan. Dan qabul, saya membeli ataupun saya menerima pemilikan ataupun ini saya menerima. Maka ini juga ini dibolehkan. Dan ini adalah rukun yang pertama. Kita ada al-ijab dengan qabul. Maka kedua-dua ini dikenali sebagai sirah. Sirah yang dimaksudkan adalah lafaz yang ijab dan qabul dengan syarat-syaratnya. Baik, adakah dibolehkan kita kedepankan qabul dan kita kebelakangkan ijab? Dibolehkan. Ini penulis ini mengatakan wa yajuzu an yataqaddama lafzul mushtari. Kalau sekiranya pembeli memulakan lafaznya ataupun wakilnya, dia mengatakan dia mengatakan ini ishtaraitu hadzal kitab bi $5. Aku membeli yang kitab ini dengan $5. Maka penjual ini mengatakan bi'tuka hadzal kitab. Aku menjual yang kitab ini bi $5 ini sebagai misal. Maka ini dibolehkan. Dibolehkan yakni lafaz qabul dikedepankan dan ijab dikebelakangkan. Tapi yang penting adalah kedua-dua lafaz ini mesti wujud. Daripada ijab dan juga daripada qabul. Jadi di sini penulis ini mengatakan
dibolehkan lafaz yang ni ijab, lafaz yang ni qabul yang ni dikedepankan, seperti lafzul mushtari. Mislu an yaqul ishtaraitu bikadha fayaqul bi'tuka. Orang yang pembeli yang ni mengatakan aku membeli kitab ini dengan harga sekian, maka penjual ini mengatakan aku menjualkan kitab tersebut dengan harga tersebut. Wa yajuzu an yaqul bi'ni kadha. Begitu juga dibolehkan pembeli mengatakan jualkanlah aku kitab ini, sebagai misal. Fayaqul bi'tuka. Maka penjual mengatakan aku menjualkan kepada engkau yang ini kitab tersebut dengan harga tersebut. Fahadhihi sara'ih. Penulis ini mengatakan ini adalah lafaz-lafaz yang ini yang sarih. Sarih ini maksudnya lafaz-lafaz ini yang terang. Dia bukan yang ini sesuatu yang kita mengatakan sindiran, kinayah. Nanti kinayah yang ini akan disebutkan yang ini oleh penulis ini selepas ini. Jadi kita ada lafaz ini yang sarih dan kita ada lafaz yang kinayah. Di dalam jual beli kita ada kinayah dengan sarih, begitu juga dalam bab ini nikah, begitu juga dalam talak. Juga kita membicarakan tentang sarih ini dengan kinayah. Jadi di dalam akad kita harus yang ini memahami apa itu ijab, apa itu qabul, apa yang dimaksudkan dengan lafaz yang diterima dan lafaz yang tidak diterima. Apa yang dimaksudkan dengan lafaz sindiran dan lafaz yang bukan sindiran. Jadi lafaz yang bukan sindiran ataupun lafaz yang terang seperti mana kita mengatakan, dia adalah lafaz bi'tu, tamallaktu. Begitu juga qabul, dia adalah lafaz ishtaraitu, tamallaktu. Ini semua adalah lafaz-lafaz yang sarih, yang mana kita terjemahkan kepada bahasa kita seperti saya menjual dan saya membeli, saya memilikkan dan saya menerima pemilikan. Ini semua adalah lafaz-lafaz yang diterima, yang dikirakan ini sebagai lafaz-lafaz yang sarih. Maka kalau sekiranya ijab ini dan qabul ada seperti ini, maka kita mengatakan sah yang ini jual beli tersebut. Mungkin ada jemaah yang ini menanyakan, kita dalam zaman yang kita tinggal pada hari ini, lebih-lebih lagi di Singapura, tidak ada orang yang ini yang melakukan yang ini ijab ini dan qabul bagi barangan-barangan yang murah. Seperti kita pergi ke pasar sebagai misal, kita nak beli ikan ke, ataupun kita pergi kedai, kita nak beli air dan sebagainya. Maka kita memberikan wang dan kita mendapatkan barangan. Jarang kita dengar yang ini satu orang mengatakan saya membeli dan orang yang ini mengatakan saya menjual. Yang ini penjual mengatakan saya menjual dan saya membeli daripada yang ini pembeli. Mungkin ada yang mengatakan adakah ini dibolehkan. Maka sebahagian yang ulama mereka menamakan perbuatan ini sebagai mu'ata, jual beli mu'ata. Yakni dengan syarat yakni kalau sekiranya keredaan itu wujud dan barangan ini bukan ini barangan yang mahal, barangan yang biasa yang dibeli harian, maka sebahagian yang ulama membolehkannya. Yakni maksudnya yang penting apabila kita melakukan jualan ini yang beli, ada keredaan daripada si penjual dan ada keredaan ini daripada si pembeli, dan begitu juga kita memahami kita mengatakan syarat-syarat ini bagi jual beli. Kita membelikan yang ini kepada wangnya dan kita mendapatkan barangannya, dan kedua yang ini penjual dan pembeli meredai atas penukaran ini. Maka ulama kita sebagai zaman sekarang ini mereka mengatakan ini yang ini dibolehkan, walaupun yang ini kita tidak melafazkan yang ini dengan lafaz yang ini ijab dan qabul. Yang ini kita mengatakan saya menjual dengan harga sekian ataupun saya membeli dengan harga sekian. Walaupun ini sebahagian yang di masyarakat ini Islam di negara-negara yang lain, mereka masih mengamalkannya. Maka di sini sebahagian dari ulama kita mengatakan bai'ul mu'ata dibolehkan. Maka perkara ini memudahkan ini ramai yang ini di antara ini kita, lebih-lebih lagi yang berada yang ini di keadaan kita pada hari ini. Nah, jadi ini adalah rukun yang pertama, iaitu asirah. Selepas itu penulis ini mengatakan wa yanaqidu aidan bil kinayah ma'an niyyah. Berkenaan dengan sindirannya, kalau kita melakukan jual beli dengan sindiran lafaz yang ini kinayah, maka ia sah kalau sekiranya niat itu wujud. Jadi penulis ini memberikan misal ini seperti apa? Khudh bi kaza. Ambillah ini dengan harga sekian. Sebagian ini orang yang jual ini kadang-kadang dia nak seolah-olah dia nak paksa orang untuk beli barangannya. Jadi orang ini tawar, akhirnya dia fed up, dia mengatakan ambillah kamu. Ambillah yang ini dengan $5. Sudah. Akhir dia mengatakan, akhir sekali. $5.
Jadi ini adalah kinayah sebab lafaznya adalah ambillah. Ambillah kalau dalam segi bahasa, yakni ia boleh membawa ambillah, yakni sebagai hadiah. Ia boleh membawa maksud hibah. Ia boleh memaksud hadiah. Tetapi kita faham ini, orang ini dia sedang menjual. Maka bila dia mengatakan ambillah, ini adalah daripada lafaz kinayah. Inilah sindiran. Sindiran. Ini seolah-olah dia mengatakan, belilah kamu ini dengan harga sedemikian. Tetapi dia tidak menggunakan lafaz beli. Tapi dia menggunakan lafaz ambil. Ataupun yang ini lafaz ja'altuhu laka bikada. Aku menjadikan harganya bagi barangan ini sekian. Aku menjadikan. Ini adalah kinayah. Ini adalah kinayah. Akan tetapi dia niat untuk melakukan jual beli. Bukan hadiah. Bukan hibah. Tetapi dia adalah jual beli. Fa yuqbalu fa illam yanwi bihil bai' falaysa bisyai'. Kalau sekiranya dia tidak niat jual beli, ini tidak dikirakan sebagai jual beli. Kalau dia tidak niat ini jual beli, ia tidak dikirakan ini sebagai ini jual beli. Tetapi kalau sekiranya dia niatkan ini adalah jual beli, baru kita mengatakan apabila ia diterima, maka ia dikirakan ini sebagai jual beli yang sah. Ini adalah berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan lafaz yang ini kinayah. Selepas itu penulis membicarakan tentang syarat-syarat bagi ijab dan qabul. Daripadanya adalah alla yatulal faslu. Wa yajibu alla yatulal faslu bainal ijabi wal qabuli urfan. Jadi apabila kita mengatakan bi'tuka hadzal kitab bi $5, pembeli mengatakan ishtaraitu hadzal kitab bi si'ril madhkur. Sebagai misal, saya menjual ini kitab ini dengan $5. Penjual mengatakan saya menerima ini kitab ini dengan harga yang tersebut. Disyaratkan mesti spontan, tidak boleh tulul fasl, tidak boleh lama, urfan, balik kepada uruf. Yang ini biasanya kita mengatakan 1 minit lama. Satu orang ini mengatakan saya menjual kereta saya kepada awak ini dengan harga 30,000 Singapore dollar. Lepas itu pembeli dia diam. Dia fikir. Lepas 1 minit dia mengatakan saya membeli daripada awak kitab tersebut dengan harga tersebut. Sebagai misal. Maka ini tidak sah. Nak kena ulang ini sekali lagi. Sama seperti akad nikah. Ijab dan qabul ini mesti spontan. Wali mengatakan, aku mengkahwinkan kau dengan anak kandung perempuan aku, Fulana bin Fulan dengan mas kahwin sekian. Maka dia mesti dengan spontan dia mengatakan, aku menerima yang ini nikahnya. Tamam? Jadi dia alla yatulal faslu. Dia tidak boleh ada masa perantaraan yang lama, dan lama yang tak lama balik kepada uruf. Jadi bila kita nak jual sesuatu, apakah yang dimasukkan dengan lama? Sekarang kalau kita nak jual sesuatu, kalau kita lihat orang itu dia macam 50-50, dia 50-50 lama. Ini adalah lama. Biasanya kalau orang yang nak beli, dia cepat. Mengatakan saya jual, saya beli. Khalas. Wa isyaratul akhras kalafdhin natiq. Penulis mengatakan kalau orang itu dia tidak dapat berbual, orang bisu. Jadi dia menggunakan isyarah. Maka isyarah, ini hand signal. Ini mengambil hukum lafaz kan natiq. Jadi kalau kita mengatakan kepadanya, saya menjual kitab ini dengan harga sekian. Jadi orang bisu ini dia menggunakan hand signal, dia mengatakan saya terima. Dengan hand signal saya terima dengan harga sekian. Khalas. Kita mengatakan jual beli itu adalah jual beli ini yang sah. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah hari ini kita berhenti di sini. InsyaAllah pada minggu yang akan datang kita akan membicarakan rukun-rukun yang seterusnya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.